Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˉ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ma, ka naˉ 28 te leh 30 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ fuiˍ teh taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu lehˬ yaˇ uiˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ kaꞈ yawˇ fuiˍ teh taˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ htawˇ, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ lawˬ peuˬ ve chaw hui htaꞈ htawˇ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ. 1983 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve bawˇ shiˍ ehˉ, tennis k'oˆ ve bawˇ shiˍ ehˉ dawˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Arthur Ashe tehꞈ meh ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ g'a hpeꞈ cawˇ ve pa taw, nyi ma shiˍ hpeꞈ tuˬ awˬ pon awˬ suhˍ g'a keu ve teˇ yanˇ htaˇ, HIV awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ g'a keu cawˇ ve pa taw, AIDS a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, a naˍ chi teˇ ceuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ sheˍ. Yawˇ g'a suh la tuˬ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ yawˇ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ na nyi laˇ ve ce, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi ma ma ve awˬ hk'aw lo meh nawˬ aꞈ ceh chi hk'e ca hpehꞈ tcuh laˇ ve le tehꞈ na nyi laˇ ve ce. Oˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ ehˉ 50 laˬ g'aˇ hk'e, bawˇ shiˍ ehˉ dawˆ ve, tennis dawˆ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh liꞈ guiˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ laˬ g'aˇ hk'e ceh tiˉ hk'a dehꞈ henˇ g'a henˇ leh g'a liꞈ guiˇ ve, ngaˇ laˬ g'aˇ hk'aw lo g'a henˇ g'a liꞈ guiˇ kaꞈ, ngaˇ shehˉ g'aˇ hk'e ceh dawˆ puiˉ te puiˉ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve ce. Ngaˇ shehˉ g'aˇ dawˆ puiˉ te puiˉ awˬ hk'ehꞈ gaˬ la kaꞈ, 50,000 g'aˇ hk'e ceh eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˬ leh, 50,000 g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ 8000 g'aˇ hk'e ceh Grand Slam tehꞈ k'oˆ ve liꞈ guiˇ kuiˬ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˬ ve. Oˇ hk'e kuiˬ loꞈ e gaˬ ve chaw kaꞈ, 8000 g'aˇ loꞈ e kaꞈ, aˬ laˬ hk'e 50 g'aˇ tiˉ Wimbledon tehꞈ k'oˆ ve liꞈ guiˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˬ ve. Wimbledon lehˬ, bawˇ shiˍ ehˉ dawˆ kuiˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ k'o oˇ kaˬ lo kaꞈ semi final k'oˆ k'o, awˇ g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ taˆ e ve. Awˇ g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ taˆ e k'o, awˬ leh meuˇ final tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, nyiˇ g'aˇ ceh taˆ e leh, awˬ leh meuˇ k'o oˇ ve kawˆ hkehˇ aꞈ chiˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'o, chaw teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve. Chaw g'aˇ ehˉ 50 laˬ g'aˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'aˇ ve chi uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a chiˇ ve. Ngaˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh chaw chi ma ma ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ceh chi hk'e ve teˇ maˬ ceh chi hk'e ve htaꞈ ca g'aˇ tcuh laˇ ve le tehꞈ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ na nyi jaw tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu maˇ g'a hpuˇ hpawehˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, chi daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e te hkanˍ tcuh laˇ ve naˉ, tuꞈ hkanˍ htaˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e te tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ le k'oˆ leh G'uiˬsha hk'a puiˉ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ chi uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve le tehꞈ maˇ na gaˇ maˇ na nyi puiˉ ve chi chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ k'o yaꞈ piˇ, nawˬ ceh tiˉ g'a hkanˍ k'o yaꞈ piˇ, nawˬ ceh tiˉ g'a hpuˇ k'o yaꞈ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 28 leh 30 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ bon mawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ pehˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 4 leh 5 maˬ awˬ hk'aw nyi htaˇ, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ, nawˬ nawˬ e g'oˇ peˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la sheˍ, maˇ keuˆ la sheˍ, nawˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ taˍ peuˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ taˍ ve law. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la sheˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ k'oˆ leh g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yawˇbaˆ ve g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve pa taw g'a hpuˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ k'o tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui a yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw ngaˬ hui Daˍviˆ hk'e le g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, Daˍviˆ hk'e le g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ maˇ k'oˆ, Yawˇbaˆ hk'e le tuꞈ hkanˍ ve g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a ve k'o G'uiˬsha shiˍ a ve pa taw, taˇ dawˇ haˍ. Taˇ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh k'awꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh luˬ e tuˬ awˬ pon maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ, Yaˇ hpu hk'e le hpehꞈ la tuˬ, like Jesus, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28, 29 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ nyi sha tehꞈ yoˬ. Awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ tehꞈ yoˬ. Chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ tehꞈ dawˇ a ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve law. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ ve awˬ hkuiˉ ma taˍ maˬ, Yuˇdaꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heuˆ tcuh gaˇ leh mehˇchawˇma g'a te chehˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ yawˇ htaꞈ haˉ chawˇ k'awꞈ te caweh ve pa taw hpehꞈ la ve chaw daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ puˍ lonˉ awˬ pi lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aw lo taˍ maˬ chi kaꞈ ca k'awꞈ paˇ laˬ ve law. Raˍhkaˆ le, Yeˍhkoˇ venˇ awˬ bawˇ yuˬ htaˇ ve meh maˍ laˉ te Raˍhkaˆ, chi ve kaꞈ nyi yawˇ meh maˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpawˇ lo chehˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ chehˇ kuiˬ lo hpehꞈ la ve law. Ruˇhtaˆ le, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Ruˇhtaˆ awˬ hpawˇ suh leh awˬ pi hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ laˬ ve maˇ daꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ Ruˇhtaˆ lehˬ Yeˍsuˆ ve awˬ pi lonˉ chehˇ kuiˬ lo hpehꞈ la ve. Baˍtaˍsheˍbaˆ awˬ hpawˇ a shu tiˇ pehˍ piˇ ve, yawˇ htaꞈ heuˆ piˇ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ gu te ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ maˇ daꞈ maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ gu teh a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, maˇ daꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi daꞈ ve tiˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ te ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11:1 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'e te ve yoˬ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'e le te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a hkanˍ ve, maˇ daꞈ tehꞈ yoˬ, maˇ nyi sha tehꞈ yoˬ, awˬ bon maˇ daꞈ tehꞈ dawˇ la ve kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ gu te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon daꞈ ve deˇ deˇ yoˬ. Nyi ma co ha awˬ pon daꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 62 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve hpu kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'a muiˬ liꞈ 37 maˬ ngaˬ hui k'a htaˇ le, ngaˬ hk'e chaw haiˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi a bvuhꞈ paˍ John Newton yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, chaw htaꞈ vuiˬ hawˇ ve le, Africa mvuhˇmiˬ lo chaw htaꞈ vuiˬ hawˇ ve vuiˬ hawˇ ve te ve awˬ leh meuˇ mvuhˇ haw g'uiˬ ba lonˉ te leh, yawˇ ve a shaꞈ g'a shoˉ la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ ve pa taw, yawˇ g'a hpuˇ aˉ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ chi yawˇ ve nyi ma yawˇ ve co ha G'uiˬsha hpawˇ lo leuˉ leh neˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve law tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu chi ma maˇ g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ ve, shu chi ma ma maˇ g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ g'a hpuˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve leh tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ a tuˬ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Nyi ma teˇ maˬ hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon tiˉ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te laˇ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ yeˬ ve teˇ maˬ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh nyi ma yeˬ chehˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui nawˇ la peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a dawˇ dawˇ nyi leh te maˇ g'a ve te maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha te laˇ ve pa taw daꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ bon chi hk'aw ngaˬ hui chehˇ yeˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, nyi ma co ha awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhˬ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve te laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ.